Bangunlah, nak sekolah lah siang ini. Lah, Mak, males nian sekolah hari ini. Izin be lah hari ini. Ai, katek-katek dak masuk, katek-katek, katek izin. Pergilah sekolah, pergi, pergi. Ngapo lah balek, Ci? Apo bolos budak ini, eh? Tadi ngomong dak galak sekolah memang dio ni. Ngapo kau balek dari sekolah ini? Bolos kau? Hah? Nah, sakit gigi, nah. Males aku dio. Dari tadi ngomong dak galak sekolah, dak galak sekolah, masih be dipaksa. Nah, tulah. Minta es krim tiap hari dak sudah-sudah. Raso kelah.